Nas, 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 nas. Nigga lamundi nas, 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 nas. Nigga lamundi nas, nas. Yeah, nas. Shit, nas. Whoa, nas. Yeah, nas. Manika ninjembi nas. Yavuthe band ilash, yavuthe band ungandach. Dinze manika dingas, kandi broke dikhala kusas. Anditsenga nexesha lonas. Lethi bhanqa zakufaka iblast. Leli week azange walast. Ngolweni sanamkela futhi bakhona kwi-content yethu kwa-Fish and Chips. Senguye uTolo Zulu umchengo dlaka amadlovu lempongo lemo ukuqhuma kasixhenga imvizi ngekavuthi ekhaya sicofa imvangenxa leso so yani ngifish ndiyama nomhlobo wami uChips amano chips into makahadebe umthimkhulu ubhungana ndlebe enhlozo ngemafisa planje ngeliphulemo uzwe bathi ekhaya lisecofe ngapha okay namhlanje sihamba nobhuti wethu sinengiguest yethu futhi entsha cha yabo iyakhula le content iyakhula ni yabo bayanotishala bayanotishala so namhlanje siphethe ubhuti wethu so ubhuti uzozazisa azishuba umbani sukaphi ubhuti nqonqo andikolo ngoduka qha okay yaphela imali uba maliphinde ke ngoduka wakhona nqonqo otherwise telephone uzithi nqoza uyabo tyane ndala lapha eCape Town yabo around lapha emfuleni ubona mabiza sabiyele bra futhi nqonqo sakwamkela futhi kakhulu kumculo yethu namhlanje sabulela kakhulu futhi ngethuba lakho uba ube lapha nathi kwimidlalo wethu kuthiwa i-content so ningalibali ulike i-comment share so namhlanje siyiqalaphi siqhaqhozela ngendlela singamnangqiki mina but ke namhlanje sinifundisa uFish namhlanje nifundisa ntoni umfundisi wayicima njani ifoni iphinde ilight khona abantu abangayazi uba ifoni icinywa njani khona abantu abangayazi uba ifoni icinywa njani azi ngicingise enye into ngicingise into but ke basidlule lapho so sanifundisa uba ifoni icinywa kanjani yabo and then iphinde ilight njani so nansi ifoni yethu ilightile so that's nanko and the power off what's it because of the power off okay nangala maqosha amabini just nje ucofa apha kulesi zathi like ungathi yayicinezela and then uzothatha ngokuthi nansi and then just power off nansi ukuthi iyincinyelwana iFish phone qatho uzawufunyana njani xa ucima ifoni benzela uba qayiphelele ibhetri kaloku and then ufune i-charge khona abanye abantu abakhona ifoni zabo zicinde before i-charging benzela ikhawuleze ezifundisa naye wesene yakhe into entsha so uyafika kule content yethu but ngathi uzoba ingxaki like yes sicela simamkele ngezandla ezishushu nesifudumeleyo tanqo sithala fonqo ityane endala yenginqi ke ndizonifundisa ukuba amapoyoyo umpoyo utyiwa njani mamela ayityiwa nje lento naphi na njani na uyayibona lento lena uyitya xa uhleli namagenge niqobo bethi 1 2 qhuma iglobe uyayibona and then nilambe xa sele nilambile ke ngoku ayikho enye into edingekayo kodini izandla sinentsende yahlanya ayikho enye into okufuneka uyenzile uyaphi straight ku my friend but mabi mana amapoyo la amapoyo yosofumene kwenye kona la bayi2 rand qha abayi4 so ulitya njani ipoyo eline chocolate amela ke ngoku unwenzela xa upoya xa kwahla samazinyo lipoyo eli linobuqini xa usebenzisa amazinyo la uqhezuka okufuneka usebenzise umhlathi ukuhola i-incisors loo nto iyeyo lamazinyo lapha egqibeleni uluma ngawo egqibo sihlafunekwa ngeli cala poyoyo ke elo besingenothi nje ima kaloku
not lelunyiweyo. Andizuva ngawo ndisezuyona ntsike ngqolweni lo boyo. Kodwa ngize ndimbhuti. Yena mandikufundise. Bazofuna Masiyeni ke. 1 2 on your left. Bhatya. Uliyeka. Ulinambethu. Ulinambethu. Yeke ilwimi lidlale nge-taste. Akwanto imandi ke njengepoyo xa uzogqiba ukwenza into zakho ezixhumisa eglobe. Ya, yala Kanjalo ke. Sesiyavala isikhafutina. ele kangaka. Eli kanje. Hayi ngathi. Esi si-special lesi. Yenziwe special eli for isithalafona. So yeah. Yakheka ne? Manje njani nje. Yeah. Nendidi ze-chips yazi and asixela ngiba zeziphi chips. Mhlawumbe zikhona lezi orange. Ne? Avocado. Ayipapatyo leyo yayibona nje. Ayipile mfuthi. Ezi apple sezingabika kodwa zingafika. So yeah. Siswethu fish. Hayi. No siswethu fish. Sibe chips ya nobhuti wethu omsha ofika kule content. Ofika kule content uphuthi nqonqo. Yeah. Ngoza iyo ingqonqo. Ya ngasa njena. Uyathanda. Sho right kodwa. Ubudinqonqo lo sithalafona single no return kodwa. Just single. Awu. Oh, from up emfuleni around yeah. Ya nobhuti akadibana mankazi. Yeah. Ungabezi advertiser. Yagolisa isingle engena return njengoba bandibana mankazana bandini. Singile kaloku. Of course yeah. Njengoba right. Yeah, okay. So yeah, salomkela futhi kwakhona content yethu ka Fish and Chips yeah. So namhlanje maniphinde ndinivulele man. Machisi wethu lona abanye abantu baxake ube like lighter njani machisi okanye sihlala khona istove separafini ufumanise umuntu uyashisa ngomachisi futhi esithi ikubone lanto ubone le cishe ngofumanise kuyasha ukuthi no. Sukela namhlanje sithini? Hlabo X ubomvu. Yeah. So isihlabo X obomvu nje X ongasolveki okhona ungumesithi X ongasolveki. Hayi inqondo sokhona ngalo maxesha wena. Nge-90s. Ngoba adult kids. Yeah, kodwa abanye abantu bayazoyala ngokuthi X ongasolveki. Isigebengu esingasolveki. Niyasheka nena uthonqa ifika ngokuthonqa yazi lo. Okay. Yeah. So sinifundisa uba ulayika njani umachisi. Oqala balungisa qala bayathanda ukuthuma abantwana omachisi ufika abantwana beqhwitsha. Ilento ukusitsha nje kula matyotyombe esihlala kuwo. Silazi wakho wazi. Ayibhalwanga na under 18 futhi. La kutheni umachisi ungabhalwa not for sale for people under 18 because ingozi le. Ayibhali etshwaleni ababhali kumachisi kodwa sikho apha. Azi ubuze nento ebhadlileyo kodwa. I-point. Yeah, kodwa mbadala. Kathi yathungu manje bayabhadla. Ngonqonqo uthonqo nguwe. Wena nguthonqo manje ngonqonqo isithalafona. Wayefuna ngicacisa into kaThonqo ibithethe ukuthini? Sesidudu apha esididiyeleyo esimuncu kakhulu. Sithatha reki, sinevinika, kodwa basalayisa sangundi into engange 4 days ubuyelo uthonqo. Ake uthonqo ke ngoku. Ogqithe lo mlumi. Iyafakwa ne-lemon sometimes ne-lemon juice lanto wena fish chips. Ewe lemon. Ikhona le Yonke lanto xa ufuna ukwenza into enqonqo but egqibeleni inothonqo phakathi. Nethatha reki. Oh yeah. Fish. Abantu ngomachisi lo. Yaxelela uba ifish endiyithandayo le igalelwa ivinika and ifish yagalelwa ivinika yadibana. Zichips ezigalelwe ivinika. Kanjani? Kudibene inhlama. Kanene xa kusenziwa ifish kufakwa inhlama, kufakwa ivinika ke ngokwezi chipsini. inhlama. Into ezinjalo. Ndiya understand ke ngoku why. Inhlama yokwenza amagwinya okanye ubhake.
Isifalo senziwe ngenhlama nje noyisi. Like ifish iqala ukujonga kufaka amaqanda kwenziwe yonke lanto leya ibe gqiba ke ngoku ifakwe ispice kwagqibile nanse kwapha idangwe bagqiba ifakwe ke ngoku ifish oil niche uzawuthi la crispy golden brown usuka Sana cravings. yeah fake vinegar yengoku ichips Isikhola etsala. Okay. Sifundisa abantu ba qhesha kanjani matches. So yeah. Lo matches wethu esibanebona. So yeah. Try and learn sticks. Think. Sticks ngumlobikileyo. Obembiza ngosticks. Yona ngomqisho. So we just nje ongqa just le afulete kakhulu. Mazishe fish mazishe. Athi ke babonanga abanye abantu. So ongqa yabona anchongo ngoba yabo andiyezanga lanto. Just nje ilight ngiyinto ufuna ilula injalo bahlobo bami lula injalo ayisokolisi ungabuyitsala ubucela umuntu hey ngicela uzongilayitela lapha nikwazi bakona abantu abangakwazi ulight egas for mina sithi hayi ngikwazi ulight egas kanti namhlanje uzothi ukwazi ukulight njani egas yabo sifunda oko sidlulisela abantu sidlulisele kuwe chips bafundisa into Dlulisela kum. So namhlanje njengoba ngumntana esikole babona abantu abakwazi ukusebenzisa ipencil. Abantu abakwazi ukucheza, abakwazi uzoba, abakwazi ukwenza nix ingathi baqhoqile ezandleni. So namhlanje ngifundisa ba nicheza kanjani ipencil. 18 So uthatha ipencil yakho. That's nanku ke ngoku umchezo. Chezo lo muntu. Sasifaka osebenzisa imesi ke thina uyabona Ngela xesha le. Lafa. Ngela xesha le. So ithi lo nto ithetha ukuthi Excellent. x ongasolveki. Excellent. So uyayithatha ke ut fake pha. Yebo, yachezeka. Manje ukhuphe izando zimdala. Ukhoba nabantu ubona uyaxinga. Ipencil iyaxinga. Fumanise kuba kanti umongo uhleli apha yobatsaho. Oke ngoku kumsuse phana. Uclean. Ngile yaphenza benithi. Siyabo nifuna nje uninzi noninzi. Fumanise kuba ipencil yakho ichezekile, ungenza noba yintoni. Inhle inje. Iyabhala. At the same time. Eyibona? Uninzi. Ezwa kanje. Lenza ngibili bafundisile clean nje right uhlobo lu right ke into ke yanamhlanje ayisokolise man unengxaki inyawo ezinokayo uyataka ingazana nayithi ubabuya uzoyazi ingxaki bekhona awusezingubeni ushivu mbalenyawo ubuye kontrakini nekawusi ezinuka ipoto yonke lonto namaquza akho khona isolution bangasihlamba hayi ayisebenzi into yenzekayo inye ke ngoku nansi yayibona le solution yengxaki zakho futhi powder ayisokolisi ingumgubo wenyawo so ndiza kubonisa ubuyifaka njani yabona into yokuqala ukhulula hayi ususezinto kwathena ke beka inyawo kanje eke yabona into yenzayo yenza kanje food powder le apha iza khona iza apha kum esiphakathini inyawo xa zinuka apha cause hayi man kodini sube zibilile strong ungatyela kodini chips zakho apha hayi yebo fakwa kanje ke food powder ifaka up in between obonse ndiyakuxelela omamasi bokuthanda ngoba linene ngathi inyawo zakho nje zibe sikoni
uqabele. And then xa usokolisa zesihlangu ezi eyibo wazi nesandla apha kanje sudlala kwenye indulo ebendinyuka kuyo egcwele isandi semva kwesandi apha yebo Siyafufa. ke sihlangu sakho ke xa engathi sinengxaki yokwaso yabo kwayile mitya nje yona wena shiyela ubalumekazi ngifaka apha phakathi so lokho kuyanto onyawo kwakho faka phakathi isihlangweni kodwa wait abile ke ngoku enye into enukisa inyawo yilaa nto ubunganxibi ikawusi xa uzonxiba isihlangu iphi ikawusi yam nase wenza zibhali iphi ikawusi yam yeah but uyayinxiba ikawusi xa ugqiba ufaka i-foot powder ungasinxibi isihlangu sesona Zityiwe ngumtyho Eh. nazi. Sifumana. hayi ke ndigqibile you see yo Abantu badlala yempumlo. Ayinxiba ikawusi. Ngoba isihlangu sakho ube yilonto. uza kwayile kawusi nje uyijongile Gqibile. Sithala phone. Yabona ko sisibakho handi kabangena ngoku kathi kube sikoni yonke into. Yeah. hey hayi siyafundisa wani Wami kumxholo ke lo. Ndicebe. Okay masivele sivaleni ngoku Hayi, asivali. asivaleni Sekonakele kakhulu. ya ni like ni subscribe ni comment nitsho uba nifuna sinifundise ntoni kulandelayo ya Nigga lamundi ngas Nigga lamundi ngas Qebe nigga ngibe nas Chile mameli mikas Mami kabu seli hands Ngapha lahla nangolisa But I'm strong like a Barca But I wish I can go